morning. How have you been? Okay, very well today. When you want to say so, don't say I'm so, just only so, right? Because it's informal language. มันเป็นภาษาที่ไม่เป็นทางการนะคะ so. Okay, so I'm wonderful today. Thank you. And take a seat. Thank you. Good morning, all the teachers and their students. Very nice to see you again. And now it's time to start studying English. And hope that you have fun and you learn a little bit more about English. And you know that English is not difficult if you try. Here we go. Look at this picture. What we're gonna study today. ไปดูภาพนี้กันเลยค่ะ Before we start, may I ask you some question? What did we study yesterday? What did we study yesterday? Did we study about sport? Did we study about sport? นักเรียนเริ่มงงกำลังจะตอบอยู่ดีว่าครูเปลี่ยนคำถามเป็น Did you study about sport ครูถามว่าอะไรคะ Sport Do you understand sport? Good ครูถามว่าเมื่อวานเราเรียนเรื่องกีฬาหรือเปล่า จะตอบว่าไงคะ No we didn't or no I didn't Okay so what did you study yesterday? Comparative adjective Good What is comparative adjective? You compare two things together. This one is small, but that one is smaller. Oh, this camera is big, but that one is bigger. So you compare two things together. ใช่ไหมคะเราเปรียบเทียบทำไมคะสองสิ่งก็เช่น Chanpathon is handsome, but สถาพร is more handsome. แปลว่าอะไรคะชาญมาทรเนี่ยหล่อแล้วแต่สถาพรทำไมกว่าหล่อกว่าเขาทำหน้าบอกว่าครูคะไม่ใช่หล่อค่ะสวยค่ะประมาณนั้นนะคะ For example Julalak is beautiful but Wari is more beautiful นะคะจุฬาลักษณ์ว่าสวยแล้วแต่วารียังสวยกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ So we gonna study today กลับมาดูที่สไลด์ค่ะ It's the next step อีกขั้นหนึ่งค่ะ We gonna study about superlative adjective Super What does it mean super? Oh ชาญมาทร You're super boy Is it a good word? เป็นคำที่ดีไหมคะ Superman Supergirl Super student ดีไหมน่าจะดีไหมน่าจะดีเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า What are superlative adjectives หน้าตาเป็นอย่างไร Here we goผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนักเรียนจบบทนี้แล้วต้องสามารถพูดและเขียนเปรียบเทียบโดยใช้ superlative adjective ได้อย่างถูกต้อง super แสดงว่ามันทำไมคะไปดูประโยคนี้พร้อมๆกันค่ะ Here we go You the first one and you the second one Okay so here we go ไปดูประโยคนี้กันค่ะ Look at this picture What is this country What is this country Thailand Good Could you This is Thailand Do you know this country Exactly Because we live in this country We are Thai and we live in Thailand So you have to know this map. Could you please read this sentence together? So you read first. นักเรียนที่ได้ไมโครโฟนไป Could you please read sentence? อ่านเลยค่ะประโยคนี้ว่ายังไงคะ Look at the monitor. Turn on the microphone. Good job. Thailand is big. I cannot hear you. Could you speak louder, please? Thailand is big. Thailand is big. Okay, look at this country. What is this country? What is this country? America. Good job. Or USA. This is USA map or map of USA or map of America. Because America is it's just a short word. เขาเรียกสั้นๆใช่ไหมคะอเมริกามีสั้นกว่านั้นอีกเราเรียกว่า USA ย่อมาจากอะไร What does USA stand for? United States of America. But when you say, oh, where are you going? I'm going to the United States of America. It's too long. So we say America or USA. Look at this. This is Thailand. Thailand is big. If you compare between Thailand and America, which one is bigger?
Which country is bigger? America is bigger. So, read it. America is bigger than Thailand. America is bigger than Thailand. Good job. What is this country? What is this country? Look at the map. What is this country? What is this country? You don't know this country? Look at the map, the shape of the map or the figure of the map. What is this country? This country just had a big disaster about the earthquake and many people were killed. Do you know the earthquake? What is this country? China. Why don't you know the map of China? Because you study Chinese, but you don't know the map of China. นักเรียนเรียนประเทศเรียนภาษาจีน but you don't know the map of China, really? ไม่รู้จักแผนที่ได้ยังไง you have to know ต้องรู้จักค่ะ Okay, so this is China. Thailand is big, but America is bigger than Thailand. If you compare these three countries, Thailand, America, and China, China is the biggest country. Okay, good. So Thailand is big. America is bigger than Thailand, but China is the biggest country. It means that China is bigger than America and China is bigger than Thai. So China is the biggest country. นักเรียนไม่ต้องจด2ประโยคแรกหรอกค่ะเพราะว่าถ้าจำได้เมื่อวานทำไมไปแล้วคะเราเรียนไปแล้วครูจะเชื่อมโยงจากเมื่อวานนั้น so China is the biggest country. How this one? Did you know him? His name is Phil, and Phil is fat. Phil is fat, a little bit fat. This guy, his name is John. Good. Phil is fat, but John is, if you compare the two guys together between Phil and John, Phil is fat, but John is fatter than Phil. How about this guy? Oh, his name is Vincent. Phil is fat. John is fatter than Phil, but Vincent is fattest. Really? Good job. Vincent is the fattest man. You can see from the picture, Phil is fat, John is fatter than Phil, but Vincent is the fattest man for these three men or these three guys. Can I move on? นั่นจะมี2ประโยคนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็จดประโยคล่างไป Okay. Look at this picture. Maybe this is not the Yapon house. Maybe this is the first house. The first house is beautiful. Look at this picture. But this house is, the second one is more beautiful. How about this one? The third house or the second one is the most beautiful. Good job. If you compare between three pictures, the first house is beautiful. The second house is more beautiful, and the third house is the most beautiful. Have you finished? Can I move on? Good job. So how about this one? Read it together. ลองออกเสียงพร้อมกันค่ะเด็กๆ
China is the biggest country. Good job. Vincent is the fastest man. So, what are superlative adjectives? ตัวไหนเหล่านี้นะคะนักเรียนดูตัวสีแดง Look at the red alphabet or the red word. The biggest, the fattest, the most beautiful. All of them are superlative adjectives. So, what are superlative adjectives? ใครพอจะบอกครูได้ว่ามันคืออะไร เมื่อกี้เราบอกแล้วใช่ไหมคะ Phil ทำไมอ้วนแล้วใครอีกคะ John อ้วนกว่า Phil แต่ Vincent อ้วนที่สุด so อ้วนที่สุด is superlative adjective so what's it เป็นการเปรียบเทียบขั้นอะไรคะขั้นสุดในภาษาอังกฤษเรียกว่า superlative adjective คือ super มันสุดๆเลยอะค่ะนะคะ Superman เป็นผู้ชายที่แบบว่าสุดๆใช่ไหมยกบ้านช่วยคนได้เยอะแยะเลย so we are super student เราต้องเป็นนักเรียนที่ทำไมสุดๆนะรู้สึกจะเสียงเบานะคะเราต้องเป็นนักเรียนที่ดีsuper student so we gonna study about superlative adjective เมื่อวานเราเรียนขั้นกว่าใช้คำว่า comparative adjective ถ้าพูดถึง superlative adjective ก็คือขั้นสุดสังเกตดูค่ะ the biggest the fattest the most beautiful หน้าตามันน่าจะเป็นอย่างไรน่าจะเติม est และคำนี้ล่ะคะ the most beautiful น่าจะเติมอะไรคะ the most โอเค good job สังเกตนะคะ the biggest the fattest the most beautiful เดี๋ยวเราไปดูค่ะ